La deuxième journée pour les demandes d'enregistrement de partis politiques s'est passée dans un calme relatif au neuvième étage du bâtiment Max City Building à Port-Louis entre 10 et 15 heures le 10 octobre 2024. 17 formations politiques ont complété les formalités avec l'aide des officiers du bureau du commissaire électoral. Comme la veille, les présidents et les secrétaires généraux des formations politiques ont signé les documents nécessaires de cette partie du processus électoral mauricien. C'est le Front Solidarité Mauricien qui s'est présenté quelques minutes après l'heure d'ouverture, suivi de Political Jonction, Front Socialiste, Tamil Council, En Avant Maurice, Republican Labour Party, Mouvement Jeunesse Vacoas Phoenix, Mouvement Enn Sel Direction, Mouvement Authentique Mauricien, Mouvement Travail Militant, Union Socialiste Mauricien, Mouvement Conservateur des Mascareignes, Mouvement Bruno Lorette, Union Patriote Illois Mauricien, Idéal Démocrate, Nouvelle République Démocratique Civile et l'Union Maurice. Voici la déclaration des uns et des autres à la sortie des bureaux de la commission électorale. Non, li pa enn nouvel eleksion. Petet nou kapav dir ki Misie Leroy, ou konn mwa ase lontan, ou ti donn mwa enn interview an 2017, e a se moman la, ou rapel bien, eleksion parsiel de Quatre Bornes, kot mo ti dir ou, se pa mwa ki deside, se mo parti ki deside, mo pa ti kandida, se te Misie Citihol ki ti kandida. Me mintnan, mo register de parti ofisielman pou fight sa eleksion la, me mo pa pou sel, mo pou avek plizier lot parti an alians, sirtou avek le USM de Jacques Bismohal. Donk, ou pou avek le RPLM? Mo pou avek le RPLM, lalians pankor kontrakte, petet dan kelke minit sa va et kontrakte, e mwa mem, je serai définitivement candidat au numéro 11. Rose Belle, alors. Rose Belle, mon adversaire principal, normalman, sera le Labour Party, Ashley Ramdass, Manoj Seeburn, and the other little girl, which I don't know, Anusha. Boukou dimoun konn nou, sirtou dan landrwa, sirtou sirkonskripsion nimero 15, zot konn nou pli boukou lor le nom sosial Castel Scouts. E lefet ki nou finn dan sosial pandan tou sa tan la, vedir pandan 6 an, azordi nou trouv ki nou ena lobligasion pou ki nou lans nou prop parti politik. Parski nou finn trouve ki ena ariv ler pou ki zenes la, li ena so lavwa. Nou finn trouve ki ena ariv ler pou ki zenes la aret pran li kouma enn boul, pou ki zenes la, li konpran so valer ki ena. Anfet, se toultan travay konkret ki nou fer. Nou esey fer zenes la konn valer ki ena. E, anfet, sa, se pou sela ki azordi, ou trouv nou isi, nou bizin, ou kouma mo dir, par lobligasion, e prezant nou kandidatir, ki fer, parski, kouma mo dir ou, nou trouve ki lazenes inn tro delese, sirtou dan landrwa sirkonskripsion nimero 15. Ena tro boukou fleo ki nou pe fer fas, e ki nou et fran, nou dir ki lotorite, li pe travay, wi, me li pa pe fer travay ki sipoze fer. Me pou sela, nou deza okouran ki nimero 15 deza konn travay ki nou pe fer. Me nou pa kapav zis fer enn travay, enn fason koze, nou fer, kouma dir, kan fer bann travay, nou gagn bann blokaz. Pou fer bann blokaz la diminie ek pou aret sa bann blokaz la, nou trouve ki nou bizin rant dan sistem. Donk, dir nou, konbien dimoun dan parti, konbien depos kandida, kouma nou lexersis dozordi? Bon, pou et fran, dan nou parti, nou met enn sel kandida. Ki fer mo dir sa, gete, enn dimoun, si dan so kiltir, oubien si depi tipti, li kontante sorti, toultan kan ena eleksion, li vot sa. Mo pa kapav dir, vinn dir li koumsa, non, pa vot sa. Se pou sela ki mo dakor avek so ideolozi li ena, me selman osi, mo prezante sa enn kandida la, mo dir li, ey la, anfin, mwa, mo trouv li koumsa, mo dir li, ey la, sa, lavwa to zenes sa. Pou enn sel fwa, ekout to zenes ki pe dir twa, pou enn sel fwa, ekout zenes la so lavwa. Pou et fran, mo ena 22 an, mo frer ena 27 an, mo panse, li premie fwa ki pe ariv sa, ena, li premie fwa ki enn zenes, li pe lans enn parti, e pa zis lans enn parti koumsa mem, depi 6 an, li lor terin, ansam avek zenes la, nou organiz anviron 26 tournwa, nou organiz boukou travay sosial dan landrwa, e se pou sela ki nou vinn de lavan zordi. Donk se enn sel kandida pou Wi, nou met enn sel kandida. Kouma mo dir ou, nou ti kapav met trwa kandida, me selman, ekout, konpran mwa, li inpe inposib pou mo dir enn dimoun, pa vot trwa par lot kote, vot trwa par isi. Parski kelkepar, zot kontan ar bann lezot parti la, bann parti mainstream, nou bizin dakor ki bann la pe zwenn zot ant zot. Me selman li pa inposib ki Apre la, enn vot koupe transe, kouma nou apel. Exactement. Ouais, ouais, ouais. Aujourd'hui, nou fer anrezistreman, donk premie fwa nou anrezistre. Kouma ou trouv le prosesis? Le prosesis pou permision la, li pas extra fasil. Mo extra apresie bann la. E ankor enn fwa, mo pe remersie zot parski zot inn plito ed nou, parski kouma nou pena lexperyans dan seki nou pe fer, me zot inn fasilit nou. Ouais. Donk, ou pe atann samdi swar pou ki ou kone si ou aplikasion pe aksepte. Bann la dir nou samdi swar, wi. Me zot inn dir nou osi, si ena kek problem, zot fer nou kone. Me mo espere, bann la, anfin, bann la paret zot pou tini parol, me mo espere zot tini parol selman. Parey kouma mem dernie, bann la pou dir nou, Kapav arive. Voilà. Nou deza kone kouma sistem la ete. Bonzour zot tou, ki lape Bondie lor zot. E vwala, nou, se MESD. Ankor enn fwa, nou la pou aport enn plis. E nou teni a remersie tou bann parti, tou bann kandida ki pe partisipe pou amelior lavi bann dimoun. E touzour, nou la pou fer enn rapel ki, antan ki personn, nou pa viv zis 100 an lor later. E nou ena bann otre soz ki plis ki sa. Ok? Par exanp, nou ena bann problem e bann solision pou lavi de lodela. E nou teni a remersie bann dimoun ki pe travay pou amelior kalite lavi. E nou teni a invit zot swiv nou dan nou bann zour ki pe vini, si Bondie le. E sur ce, mo dir zot mersi. Dan ki sirkonskripsion ou pe poze? Nimero 2. Nimero, e ou parti so nom MESD? MESD. Ki ve dir? Mouvman Enn Sel Direksion. Ok, mersi. E anrezistreman zordi, premie fwa nou anrezistre, donk kouma ou trouv prosesis? Wi, se la premie fwa. Donk kouma ou trouv prosesis, li fasil, bann la ede, li bien pase? Wi, e li fluid. Personnellement, je serai au numéro 3. Et tout s'est bien passé pour l'enregistrement. Ce que je vais faire, c'est que je vais aller sur Facebook et sur YouTube pour donner toutes les explications et dire pourquoi je suis candidat au numéro 3 et pourquoi le MAM est là, surtout quand on a parlé de Chagos et d'autres choses. Ce sont des sujets qui m'intéressent, le BLS, et qui me passionnent. La jeunesse me passionne. Le problème que les jeunes ont à faire face me concerne. Donc, c'est pour cette raison que je suis candidat cette fois-ci, encore une fois, même à l'âge de 88 ans, c'est pour combattre les injustices. Le thème de mon parti, c'est le combat pour la justice. Et si on ne m'avait pas dit que je n'étais pas mauricien, là, le ministère de la Sécurité sociale, je ne serais pas candidat. Mais je dois prouver, j'ai des affaires en cours. Mille merci. Vous êtes en négociation pour une alliance ? Vous êtes dans une alliance ? Ben, j'ai fait des négociations avec deux groupes différents. Il y avait George Ayan, par exemple, et mon ami Jack Brisbane. Mais le problème, c'est que on ne sait pas exactement qui sont ceux qui vont se présenter. Et ce que j'ai constaté dans cette élection, nous avons environ huit aspirants premiers ministres. Aujourd'hui, du mouvement Bruno Lorette, selon la procédure. Maintenant, on attend les élections. Tout s'est bien passé à l'intérieur, vous êtes satisfait du processus électoral ? Voilà, merci beaucoup. Oui, c'est bien passé, ça. C'est bien passé. Il y a beaucoup de discussions avec Bruno Lorette apparemment, non ? Parski nou aprann ki George Ayan pe mars avek zot. Ba, a se stad, mo pena okenn komanter pou fer. Mo pena okenn komanter pou fer la-dsi. Ou'nn resi finalize lalis de kandida, konbien de personn? Sa osi, sa, on va. Oui, alors, c'est des questions. Kamarad de lapres, me mo salie tou bann partizan isi prezan de Linion Moris ki finn akonpagn nou pou azordi la vinn depoz nou demann, nou kapav, pou lanrezistreman de Linion Moris pou partisip o prosenn eleksion zeneral ki aura lieu le 10 novembre prochain. Donk, fo le dir ki, an se moman, nou regroup kanmem nef parti politik ki nou finn rezwenn ansam. E dan sa nef parti politik la, donk nou rapel zot, ena GREA, ena 100% Sitwayen, ena Mouvman Patriotik, ena Ralliement Citoyen pour la Patrie. Ralliement Citoyen pour la Patrie, nou ena Parti Zistis, le Vert Fraternel, entre autres, En Avant Maurice. En Avant Maurice, Patrick Toski, ouais. Alors, évidemment, en dernier lieu, le Rassemblement Maurice, le kamarad Nando Bodha. Alor vwala, nou lekip, la nou pre, nou fin pre, nou pe kapav dir ki nou ankor kanmem an progresion. Donk, nou met kom obzektif pou et enn rasanbler de tout la popilasion morisienn, sirtou sa 65% de la popilasion morisienn ki pa le idantifie zot, ki pa le idantifie zot avek sa de gro blok politik ki nou ena zordi. Alor, sa 65% dimoun la, pou la premie fwa dan listwar de Moris, zot pe gagn enn vre, enn lalternans lor lekel zot kapav tourne avek bann dimoun konpetan, avek enn lekip ki bizin, avek osi enn program ki pou kapav amenn sa linovasion ki Lil Moris bien bizin apre 56 an lindepandans. Alor, se enn gro travay, se enn gro responsabilite, e nou ena dimoun ki bizin, konpetans ki bizin. Nou deza ena boukou travay de refleksion e de piblikasion. Donk, mintnan, tou seki nou swete, se met tou sa la an aksion dan lintere de la popilasion morisienn, sirtou dan lintere de lavenir pou nou bann zenn Morisien, pou nou rekonstrir sa konfians la dan nou pei ki bann zenn inn perdi. Vwala enpe nou mision. Donk, nou pe al dan sa direksion la, e sa ki nou le atenn pou la popilasion morisienn. Zot satisfe avek le prosesis danrezistreman de bann parti, de Lalians Linion Moris? Li ase sinp, mo trouve nou pa tro tarde. Ok, wi. Lekip de la komision efikas, mo panse. E nou fer nou sorti ase rapidman. Pena bel, bel zistwar pou ranpli, kouma dan dot administrasion. À savoir que plusieurs responsables de partis politiques ont refusé à s'adresser à la presse mauricienne. La dernière journée pour faire les demandes d'enregistrement des partis politiques aura lieu 11 octobre 2024 de 10 heures à 15 heures et les deux principaux blocs, Alliance du Changement et Alliance Lepep, seront au rendez-vous avant les présentations des 60 candidats et les programmes électoraux.